underline. Omong dikit tapi nyelekit. Bersama Om Bob. Temukan di channel YouTube Om Bob Indonesia. Om Bob, banyak yang mengeluhkan adanya perbaikan jalan di siang hari ini membuat kemacetan di jalanan. Bagaimana Om Bob menggarisbawahi masalah ini? Ya, ini memang satu hal yang aneh ini ya. Sudah banyak keluhan yang disampaikan, baik secara pribadi kepada pejabatnya, baik disampaikan kepada orang-orang yang lagi kerja di jalanan, baik disampaikan lewat medsos, baik disampaikan lewat surat pembaca di koran-koran. Itu kejadian ini tuh terjadi terus. Ya. Kalau ada jalan macet, di tengah jalan tuh macetnya 1 jam 2 jam, itu bukan karena banyaknya kendaraan macam-macam, tapi ternyata jalannya tuh separuh dipakai untuk bikin betul jalan. Maaf, perjalanan Anda terganggu. Ya, tiada maaf bagimu kalau caranya begini. Ya, jadi siang hari lagi lalu lintas rame-ramenya, itu juga rame-rame bikin betul. Jalan ditutup separuh. Ya, udah begitu ada orang yang seolah-olah mengatur lalu lintas supaya lancar, tapi ada ember untuk minta melnya, pungli kecil-kecilan. Ya. Tapi ya konyolnya itu ya banyak orang ngasih ya. Udah dipersulit jalannya macet masih mau ngasih tip. Nah, ini kan juga kebangetan. Jadi ini memang aneh ya. Jadi sepertinya pemimpin kita yang di dalam mengatasi masalah ini, mungkin Departemen PU ya, itu kok ya diem terus loh. Sepertinya kupingnya tuh nggak denger sih kritik-kritik dari masyarakat. Ini kritik yang membangun, bukan kritik yang menjebloskan, bukan kritik yang menghina, tapi kritik yang membangun. Dari dulu sudah dikasih tahu, sudah banyak kritik. Kalau mau bikin betul jalan karena ada kerusakan atau ada pelebaran atau macam-macam, pengaspalan kembali atau bikin gorong-gorong, ya, itu kan yang banyak sekali itu ya. Nah, itu kenapa tidak dilakukan malam hari yang lalu lintasnya kosong? Jangan, waduh, kalau dikerjakan malam hari harus bayar lemburan sama orang-orang yang kerja. Lah, yuk uangnya kurang. Lah, itu ya salah. Kan yang dipentingkan harus kepentingan umum. Jadi kalau memang ada tender ya dikerjakan, harus selesai, dikerjakan malam hari supaya siang hari tetap lalu lintasnya lancar. Biayanya berapa? Ditentukan, udah bayar. Ya jangan seperti ini. Ya udah begitu, kalau kita lihat itu, waduh, kita juga bisa ngelus dada ya kalau kita lewat. Itu pekerjanya itu kerjanya itu ya apa yang dikatakan sama orang-orang asing itu, kalau produktivitas tenaga kerja di Indonesia lemah tuh ya seperti itu. Ya satu kerjaan yang lihat 3 orang ya, terus sambil rokok-rokokan ya, sambil tengok-tengok lihat, wah rame ya, ini banyak yang antri. Tidak serius kerjanya ya. Dan harusnya kan dikerjakan malam. Kalau malam hari, katakanlah mulai jam 8 malam, lalu lintas sudah sepi, sampai pagi hari jam 6, itu kan sama juga kalau dikerjakan siang hari kan. Nah, ini harus dipikirkan dengan benar. Jangan kalau kerja malam itu malah tidak ganggu orang, dipilihnya kerja siang hari yang ganggu lalu lintas, sehingga semua terjadi saling kait-kaitan yang sangat merugikan masyarakat dan ekonomi. Pemerintah juga rugi. Kalau terjadi antrian panjang seperti itu, bagaimana bisa menghantam virus-virus COVID-19? Ya kan? Jadi mestinya itu semua diatur dengan baik. Jadi ya heran, sudah banyak yang kritik tetapi masih jalan terus. Nah, ini memang ya repot. Yang namanya pengawasan itu ya susah lah ya. Jadi memang orang-orang kita kerjanya seperti itu. Pengawasnya juga seperti itu. Ya, semua maunya kerjanya enak, dapatnya duit enak. Kan nggak bisa. Di mana-mana seluruh dunia itu sekarang kalau mau dapat duit yang banyak dan enak itu kerja keras, bukan kerja santai.
Ya kerja malam tuh ngantuk. Itu termasuk alasan kan. Waduh ya kasihan kalau malam kan saatnya tidur masa kerja. Nah, itu kalau masih mempunyai pikiran-pikiran seperti itu, ya Indonesia akan ketinggalan terus. Mereka larinya kenceng, kita masih alon-alon asal kelakon, nggak cocok. Ya, jadi harus terjadi betul-betul revolusi mental, ya, agar supaya semua itu berubah sesuai dengan zaman, jangan seenaknya sendiri. Oh, jadi begitu ya Om Bob. Jelas deh sekarang. Terima kasih Om Bob untuk waktunya. Sampai ketemu lagi di waktu yang akan datang. Underline. Omong dikit tapi nyelekit. Bersama Om